Игорь Шацкий, Бавария. Жастайынан қақпады емес алаңда ойнап жүрген Игорь Шацкий, Оливер Канның сейфтерін көрген соң, амплуасын ауыстыруға бел буған. Баварияның капитаны мен аңызы өз заманының ең мықты қақпашысы болғаны хақ. Алғашқы махаббат жүректі тербейді демекші ұлттық құраманың қақпашысы Игорь Шацкий Кан ойындарынан кейін. Неміс машинасы Баварияның ярый фанаты болып шыға келді.